Merhaba arkadaşlar. Bugün Subway 0 oynuyoruz sizinle. Güvenlikten kaçma oyunu. Bu benim ilk videom. Nasıl olmuş yorumlara yazın arkadaşlar. İlk videom. Şimdi güvenlikten kaçıyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Toplayalım parayı. Yeniydik. Biraz çabuk. Takip etmeye devam. Ve uçması uçuyoruz şimdi. Tekrar uçuyoruz. Toprağı toplayacağız. Topladık parayı arkadaşlar. Gidiyoruz. Zıplıyoruz. Ağaçları tuttuk. İlk video sesi nasıl olmuş arkadaşlar? İlk videom çok hızlanıyor. Hızlanıyor arkadaşlar. Zorlaşıyor. Koyamadım. Görevi başardık arkadaşlar. Videoya beğenip abone olmayı unutmayın. Son anda kurt arasına girdim. Hediye geldi. Para hediyesi. Uçuyoruz. Görev ödevini arayalım arkadaşlar. Anahtarımızı aldık arkadaşlar.
Bu kadar sıfır olmak yeter arkadaşlar. Birazcık daha ne oynasak? Fred Kids oynasak arkadaşlar. Fred Kids oynuyoruz arkadaşlar. Maç yapalım. Ve vuruyoruz. Arkadaşlar. Vurduk. Gayet kurtardı arkadaşlar. Bunu yükleyebilirsiniz. Süper da güzel. Adı Fred Kids. Google Plus'larda mobilde oynayabilirsiniz. Android. Gayet'in kucağına. Vurduk ve gol. Bir sefer yaptık. O olacak şimdi. Erken uçtuk. Atamadım. Çok erken uçtuk. Şu tarafı deneyelim. Denedik gayet. O olacak şimdi. Vurduk. Biz vuracağız. Vurduk. Son anda. Biraz yavaş vurduk. Tekrar vurduk. Biz şimdi atmaya çalışacağız. Vurduk ve gol. Vurduk. Kurtardık arkadaşlar. O da döndü. Vurdu ve gol değil mi? Arkadaşlar pardon gol değil mi? Gol attı. Bizim son pozisyonda gol arkadaşlar. Attık. Değil. Yememeye çalışıyoruz. Attık. Değil. Ve 2-2 bitti. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.